Hola, soy Sid. Hoy mismo cuento lo que ha sucedido. Nosotros hemos venido aquí al Seaside de Island. Estoy con Manny, Ellie, Morita, Shira, Diego, Book, la abuela, Crash y Eddie, pero no somos únicos sobrevivientes. Ahí estamos con nuevos amigos llamados Sonic, Tails, Annie Rose, Knuckles, Styx y Vector. No puede ser que acaba de ocurrir eso, pues mientras que yo estoy muy asustado, te cuento después y primero me calmaré por primera vez que sucedido y por ver Momo haya aparecido posiblemente en los glaciares. Era un hermoso día tranquilo, estaba ahí saliendo a jugar con Mandy y Diego, pero yo explorando muchas aventuras y dar enseñanzas a los niños, pero cuando ya era de irse a casa, yo guardaba algunas cosas y de repente, vi a alguien que estaba con una cara nueva pero como es un juguete, en eso llega hacia mí, pero luego se escuchó una avalancha de nieve. Yo les llamé que todos que vean lo que estoy viendo, pero Manny me dijo: te entiendo, Sid, pero bueno, vamos a salir de aquí. Llamaremos a todos que hay un sospechoso en los glaciares. Luego de que yo, Mandy y Diego hemos recorrido para buscar un refugio, los niños se encierran en sus casas y yo les hice preguntas por qué se ven encerrados. Ellos me contaron sobre que algunos animales fueron asesinados, pero se escuchó una voz monstruoso y es Momo, todo lo que dijo y estas son. Vaya, sí que son ustedes animales de los glaciares, y jamás, nadie me han visto en este lugar, todos me confían que soy más real, yo atormentando los suelos de los demás, pero ahora si los acabaré nadie podrán detenerme, espero que los voy a encontrar a ustedes, ja. Nosotros asustamos mientras que yo, Crash y Eddie vamos a investigar quién son los asesinados en esta ciudad, pero alguien vinieron, aparecen Sonic, Tails, Annie Rose, Knuckles, Styx y Vector, pero también estaban los Cubots. Nosotros presentamos con nuestros nombres de nosotros y quién somos, primeramente Sonic cuneta sobre lo que ha sucedido y por qué vino Momo en los glaciares. Estábamos con mi equipo jugando a las escondidas, mientras que llegan un terremoto, no sé quién han sido el peor, aparece Momo en nuestra ciudad de Danville, hay mucha asesinada por él, mientras que nadie están afuera saliendo, dijo que tendrán que encerrarse y nadie van a tener rescate, sin embargo, no hay ningún plan de salir. Nosotros hemos oído todo lo que ha dicho Sonic, tenemos que enfrentarnos ante nosotros, mientras que estábamos viendo sombras de que hay una arma que es una alianza, mientras se escuchó gritos del patio trasero. Yo odio a los niños pidiendo auxilio, pero yo no tomé importancia y nosotros corrimos para ver por qué se está corriendo en todas partes, por otro motivo seguramente fue Momo, ahí viene en nuestras sombras, pero alguien está cerca y es él otra vez, viene hacia nosotros, todos comenzamos a correr con nuestras fuerzas, para escondernos y por fin se fue ese monstruo, mientras que estábamos pensando que a dónde ir, pero Sonic dijo que iremos hacia Seaside Island. Sonic y su equipo nos lleva a un lugar seguro. Nosotros hemos llegado a Seaside Island, vimos que hay muchos asesinados por Momo, pero aparecen varios mensajes pero con sangre realista, en eso se escucha la voz otra vez, es Momo, otra vez viene a Seaside Island, él se teletransportó a este mundo, sonó la voz de Momo y dijo: Oigan todos, ¿a dónde creen que se van a ir? Sé perfectamente encontrar y se encuentran un escondite pesado, ahora si los voy a amenazar a terror en los lugares, todos se van a caer, los voy a encontrar para que puedan venir a jugar, se van a caer en mi apuñalada y van a ir conmigo al infierno. Sonic y Vector están pensando qué hacer para detener esa pesadilla, luego había asesinatos que son Mark y Zoe, mientras que vimos varias cartas, leímos estos mensajes que habían en esas cartas, se apagó la luz y se oye gritos del alcalde.
Sonic y los demás han escuchado el grito, mientras que Alcantarilla está en graves problemas, mientras que sonaba fuerte y el cartel decía abre la puerta, sé que en dónde están todos ustedes para matarnos, o sea se requiere a nosotros, yo y los demás hemos escapado de la oficina, luego se escucha pasos caminando como momias y ancianos detrás de nosotros, Crash y Eggy se fueron a encontrar algo para que no nos mate, estamos perfectamente aterrados, ya que en este mundo es un juego de terror y nos bloquea la salida, primeramente Mandy y Diego dijeron. A ver todos mantendremos la calma para así no nos van a encontrar y matarnos a dolor, así no va a escuchar lo que estoy diciendo, ok Diego, que tienes algo para acabar con esa pesadilla de dolor. Bueno, ya que estoy pensando en hacerlo, mientras que yo voy a olfatear a un lugar escondite para crear una trampa, así es que lo vamos a atrapar y detener con eso y no hay escapatoria para él, luego el mono dejará de matar a los niños y los demás de Seacid Island, todos y Sonic con su equipo vamos a ir al escondite del alcalde. Mandy y Diego me dijeron que hagamos una trampa y luego nos escondemos para ver si está mono, mientras hasta que esperalos. Pasó como 3 horas después, revisé que el mono cayó en nuestra trampa, pero solo estaba Sonic. Yo le pregunté y él me dijo que han sido llevados por él. En ese momento el mono llegó a su destino mientras que nos encontró, estaban nuestros amigos. Sonic inventó un plan para detener. De repente se oye golpes a algún lugar, estaban en el despacho del alcalde, yo y Sonic hemos encontrado, yo y Sonic ayudamos a desatar las cuerdas, Mandy y Diego sacan una cosa para romper el candado, y llegó una sorpresa, aparece Momo entre nosotros, nos toma del control, Knuckles, Tails y Amy Rose sacan sus armas para derribar, Stick sacó su boomerang para que llegue Momo, en eso Vector trajo unas bombas de tiempo, Tails dijo que está a punto de explotar, Vector soltó todas las bombas, nos saltamos con fuerzas, mientras que se explota el lugar. Por fin esa pesadilla se acabó, al final vamos a regresar a nuestra casa, todos los demás se fueron asesinados en coma, por lo motivo yo extrañaré a los demás niños que doy aprendizajes, yo, Manny, Ellie, Morita, Shira, Diego, Book, la abuela, Crash y Eggy hemos visto que nuestro hogar ya volvió a toda la normalidad, por fin vamos a descansar y ojalá que eso pase lo que ocurrió, todos los lugares en los glaciares estaban totalmente vivos, ya que no están conmigo, yo les voy a extrañar y no sé cómo sucedió eso y nunca volveremos a ver. Every day I'm hustling, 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 every day I'm hustling. Rick Rice, Triple C, Port of Miami, Mowood, 305 in my every day I'm hustling. I'm the fucking future, nigga. What you can't see the facts? You want them pretty things? I'm the one you need to ask. They come cross the border. I'm fulfilling your order, but the second you order, fair charges get ordered. I'm whipping the case like I'm whipping the bass. Look your dead in your face. Now tell me how good does it taste? Willie Falcone. I'm the Dow Jones, down south where them D-boys round zones. We never steal cars, what I'm putting miles on. 30 feet ain't cost a couple $100,000. My shit bigger than yours, at the bidding wars. I'm the one they bidding for, dog, I'm just a bigger draw. I'm in the distribution, I'm like Def Jam. Release fish scales on my desk, man.